Bwskango manwi tongo hwnkhe, chwng tini o Tiprasa evidence tong tong phano tini borok romjakya. Tangwi chini administrator bo chini power kwrwini bagwi wngna ble. Tini bubagra phaikha hwnkhe administrator bono bo rima hwnkhe chini bubagra je khlai, bo jini o culprit no chwng dakti dakti romnani eba chini borok romnani bini sujuk chwng mannai. Aboni bagwi chwng tini chini bubagra no chwng tini borom riwi hamjagwi o hani bubagra chwng khulumwi chwng logi ri tongo. Phiyaba administrative power to chwng bini yaphar maya kho ble. Aboni bagwi chwng bwskango jesa party ban khlai di, jesa dormo ban khlai di, chwng kaisa kaisa belai kheno kha kaham bai chwng thansa khlai kwthalai tongna nangnai. Aboni kaisa thansani mari party thanai phainai, election thanai phainai, phiyaba kaisa samung kwrak eba kotor leader eba kaham leader chwng bar bar omo khe thangwi phaiya takhurok. O leader waisano mannai, o leader no chwng sujuk waisano riwi mannai. Aboni bagwi chwng bwskango chini bubagrano je khaina tongmano, je bwskang kotor kotor samung teibo tongkhu, chini bubagrano samung bai se nuknai. Bubagra haino kok sawi hao uri tongya, bo samung bai se proman rwo, bukhuk bai proman ya. Aboni bagwi chwng bwskango chwng belai kheno kha kaham khlai bwskango ma habolainai, tei chini o leaders aswk tongmaro tei norno kok kaham kaham sai khwnanai, aboni bagwi belai kheno hambai.